Tuncelîye de kot ke nîyadanê, verê kou de di hîrê çey ginenê çimunê sima. Raa ke sona, dewe werte birru ra belî nêbena. Coro ke nîyada, sima vanê ke çey jê kaykerdoğunê domonunê qizu vindenê. Koyê ke verê bon de estê, sima vanê gilê ho hewru lone kerdo, şîyo gino asmen. Ma ki ewro Tuncelîye de some dewa nîyanene. Some Qawune. Wast ke dewa verê na koy de, dewa ke werte na birr de bîyame sima dust. Uza dewij ju roza ho çutir vîyarnenê ra, ae bimusîme. Verva Tîj ra ma ve xêr. Ewro Tuncelîye de zof zu ca ra yeme dustê sima. Cao ke ma nika teyrime, Qawun a. Namê na dewe ra vajino Qawune. Qawune dewa Mazgêrdî ya. Peyê na koy Mazgêrd o. Vanê ke verê coy milet eve goligo, eve lingu şîyo Qawune. Nika raya kerda ci, eve aravî yenê sonê. Na hete mi de ki Tuncelîye osena, dewa Tuncelîye. Nika ma ameyme na dewe, dewizu de qesey keme, na dewe sima rê dame naskerdene. Ma ve olvozunê ho ra niştime re aravê ho, kotime ra rae. Lewê pirdê Tuncelîye ra vêrdime ra, lewê bonê cem ra şime, tenê dotê dey, pirdo de kewe serê uwa Harçîk ra yeno. Dey sera vişayme bover. Na sate ra têpa, endî raa ma werte birr û kowu ra sona. Raa weline, jê mor verê ma de bîya derg, virarde koy ra sona. Cêrê ma, suka Tuncelîye jê ayno û tose osena. Çemê Munzurî ki Tuncelîye kerda di letey, jê raa ma ho dêm dano sono. Tuncelîye de koy, uwe û kewe koto têzare. Kata ke şime, na hîremena kot ra çimê ma. Gegane tayê cau de sae ke asmenî kote ra na hîremîne. Eke kotme lewê dewe, miseme ke kot ke dewuzu rastê qiz dîyo, uza hêgay ramitê, bostan no ro. Bostan ra çîyo ke cênê, hem omnon wenê, hem kî zimuston rê kenê husk. Hêgawu de kî jede genim ramîno. Sop kenê simer, zimuston danê mal û gawu, tenê cênê, benê areye de rîne ra kenê ardo, pê non pozenê. Tuncelîye de verê coy keş ard nêherînê. Suke ra keş non nêgureto. Butune hêgaya ho ramitê, simer ya kes do mal, nono ho berdo areye, kerdo ard, ardo çê de non poto. Hêgawu de teyna non nî, cew, fîkek ramita. Tenê nîne zimuston do mal. Dewuzo hem ho rê hem mal û gawunê ho rê hêgay ramitê. Coka ro ke werdê sarê îtay jede do, ron, toraq, mîr ra virajîno. Ma cêrê ho suka Tuncelîye û Çemê Munzur de nîyada, corê ho kowu de nîyada, rawa derg û barîye ra vêrdîme ra ameyîme dewe. Verê dewe de muxtarê qawune ame lewê ma. Muxtar ke ma dîme kot qeso. Ma rê derdê ho, derdê dewa ho qesey kerd. Wazeme ke ey nas bikeme. Ma bi xêr. Xêr bi selamet. Tu nas bikeme? Ez Ümit Gözlü yo. Muxtarê na dewe. Nika çond çêyî na dewe de estê, muxtar? 12, 14 estê. Nika fazla yê ama zumustu 12 tenî, 13 tenî vindenê. Verê coy çond çêyî na dewe de bî? Zof bî, 50 tenî, 60 tenî bî. Çêy zof bî. Nika pitikê. Yîyê ke na dewe de manenê, eve çik kenê weyîye, se kenê? Çi kenê weyî, toyk çin, çi weyî kerî. Ma çik, mal kenê weyî, tuwe kenê weyî, eke toyk bî ki wenî, toyk çinê ki se bikerî. Hêgawu ramenê? Tam bostanu ramenê, hêgawu tayek ramenê, hêgawu ki bes nêkenê birame. Durumo rind nîyo. Nika heb ju motor mamkere bîyo ta 500 milyon pare cêno wazonê. Dîne ki perey çinê, se bikerî, çi birame. Ta ramenê, ta nîramenê. Eke durumo tayek rind o ramenê, ta rind nîramenê. Muxtar, na dewe de mektev esto, domon sonê mektev, nêsonê? Nêsonê, mektev çin o tam. Kes nêwaneno. Domonê tay sonê kot? Tay, ta Mamkî de vindenê senî, ta hên zorla senî yenê, arebe tayîne estê yenê senî, denk senî yenê. Wertê çamura de yenê senî yenê. Muxtar, na dewe, dewa Mazgêrdî ya. Pê ma koyê Mazgêrdî yo. Sima jede sonê Mazgêrd, ya ki sonê Tuncelîye? Sonê kot? Ma seme Tuncelî, yî sima Mazgêrdî çin o aslında. Mazgêrd zof dûrî ma ra. Mazgêrd kotî yo, Tuncelî kotî yo, Tuncelî 9 kîlometre, Mazgêrd 30 kîlometre. Dema u çax milet zerrê heftî de Tuncelîye der o, pê heftî de yeno îta. Heno ma? E, tabî. Pê heftî yeno îta, tayîn wela zaf bono tayî, her kes tay 10, 15 çêy ta vindenê. Yî bîn kî Mamikîye der ta, tarê. Vajîme ke domonê bî nêwes pesowe. Se kenê? Ta xestexane çin o, sağlık ocağı çin a. Vendanê arebe, arebe yeno, arebe sena, ticari taksî yeno. Arebe tayîne estê, telefon kenê, mordem û estê, telefon kenê, yenê cênê benê. Pesowe vek bi yenê arebe conê benê Tuncelîye. Tabî. Pesowe kî yenê cênê benê. Peki muxtar, wes war vê, bimane weşîye de. Muxtar de qesey kerd, zerrê dewe rê şîme. Tenê dotê ma, jû vejîyo tûye ser, cênû cer selme kerda ra, tûyû saneno ro. Zerrê na dewe de tûy xeylê estê. Dewizunê yîtay verê coy nî tû no ro, nika bîyê girs, her jûye ser o virara jû mordem pê nêresena. Misayme ke dewij na tûyû ra tayîne kenê husk, zimuston wenê, tayîne ra pekmez, başliq virazenê. Ma kî nîyajnîye verê adir de dîye, şîme lewe daye. Ma ve xêr nîyajnî. Xêr ve selamet bira. Çutur ya, rind a? Xêr bo no. Tu se kena? Wes a, rind a? Weşîya tu lewê min o, tu dest a. Namê tu çi vo? Yemoş Duman. Amik Yemoş, kot nîsena ro? Na dewe de ra yok zo? Dewe de nişte ro, zaman de Çixeke de niştene ro. Babam gil Çixek de. Ez îta de Qawune de evlenmiş kerdo. Ha, tu Çixeke de niştene ro, zewejîya ama Qawune. Ha, vaç ama Qawune. Bu çi va, tu ta se kena? Tî pote, tî. Tî pote kerda aqi de. Tencike girîno serê? He. Wî niçik. Aqito, aqito. Tut bi. Aqit tut pozena? Ma şîre girêneme, keme parzure. Navaş kaynamış keme, navaş tî. Na aqit tu pozena, tu rotayene rê pozena ya kî werdene rê? Ma xo rê werdene rê, da xo rê dan domon weme. Ha, yê rotis nîyo yanî? Nîyo ki. Ma xo rê pozeme. Eke jêde bi roseme, senik bi nîroseme. Peki, na saate xatir ve to. Oxira xêr bo. Bonê na dewe verê coy wele ra vîyê. Nika serbutu soj kerdo. Verê coy eve surtmî vore serê na bon ra estêne. Eve na loxe serê bon loxe kerdêne ke dilapa nêkero. Nika nê surtme yeno dîyaene na dewe de, nê kî serê her bon de loxe yena dîyaene. Dewe de kokim jêde rê. Ma kî yîne ra jû dî ke cile esto verê çêver, ser o meredîyo ra. Ey ke ma dîme, ame ke ho rast kero. Hama bese nêkerd. Şîme lewe deyî. Ma ve xêr apo. Merhaba. Çutur ya, rind a, wes a? Ben perîşanım, yok öyle. Ben ha 40 serre ya xestexane de ro, zona. Ama 100 yaşına ev. Tam 100 serre ro. Nika kes lê mi de şunu teyna ro. Nîya ra bese nêkon ke şêr xestexa. Bese nêkon kes lê mi de vinero. Baximê mi çin o, kes qayîtê mi nêbeno, teyna mendo ha. Tek teyna mendo. Toa çin o, perê mi çin o, mesela rayîrlî hesabî nîyo, toa nîyo, têrîrî nîyo. Ay, ben... Namê tu çi va apo? Namê mi Hesen o. Hesen Gözlü. Dewe de teyna manena ya domon momon estê? Domon estê, domon xêr bo çin, ben tanıyan. Ama ne yapacak? Ez ha çok, tam ra hîrê zumrusunu, derni soyistin de hîrê doktor qayîtê mi beno. Xêr îstir qayîtê mi benê. Kes qayîtê mi nêbeno. Nika bu zamane diyor. To çond serrî yo na dewe der a apo? Ha? Çond serrî yo tu na dewe der a? Ez? Ya. Teyna ro. Van çond serrî yo na dewe der a? Xeylê serrî yo esto? O, ben ez ha tam 100 serre ro, 38 de ben esker de ben. Ez 38 bir esker ha. Ya. Wexta Atatürk de. Apo, Çinay rê namê na dewe Qewine na pa? Çinay rê tera vanê Qewine? Qawune, qawune pa esto, coka vanê Qawune. Vaze çik o? Qawune vanê. Namê o o. Çinay rê kam no pa na name? O rew ra waxtê kalkonê ma rê na pa, kam zono. Waxtê verêne. Ap tenê ke qesey kerd, ma ra vake ke, vinderê, sima rê lawikê vajî. Ma ap nêsikit, ey eve vengê huyê rindek ma rê lawikê vake. Derê Laço, Îvsê mi na hênî yo, waye bervena dana horo, bira qusurê ma hona nêqedîyo, waye bervena dana horo, qusurê ma hona nêqedîyo, har Usê asme dero, emirê ma bînyo. Dewe de ma xeyle fetelayme. Dewuzu ra ju, ma dawata çê hu kerdîme. Ma ki hu nêsikit şime çê dey. Çi rindeko ke ma şime ju dewe, keş nas nêkeme, mordemo ke ma nas nêkeme, wu ma dawata çê ho keno. Ma ke zerrê bon de roniştayî vîme, xeyle dewij amey lewê ma. Ma dîne de kotme qesu, cênî wuşt ra bî tever. Tenê ke tevera mend, di ten peyser kot zerre. Lozina zerrê bon kerde pak, eve avlik fişte ta. Cênu ra tayîne kolî ard. Jüye adir kerd we. Teka bîne ard vît ro. Adir ke fişta ci, ard mird kerd. Sole este ci. Cênika ke ardu mîr kena xeyle qefelîye. Ama se bikero? Hata ard mîr nêvê, toa nêvirajîno. Hermeta da bîne do ard. Do kerd hazir. Şîre tuz kerd pak, kuya. Şîro tuzo ke kuya, kerd zerrê doy. Kolîyê ke estê serê adir rind vêsay, xeyle tiram vejîye. Ardê ke cênike mîr kerd, kerd guler, tiram sanê hetê ju, non est lozine. Soj nê serê mîro ke est lozine, tiram cor de kerde soj ser. Na sire de ma kî dewuzu de qesey keme. Yî kî ge-ge ma rê lawuku vanê. Roz vecîno serba hurmeta tu ya Muhammed ya Elî. Dîna de ke murad wazenê verva to ya Muhammed ya Elî. Ya Xizir sata tenge, ya ewlîyayê morê şayê. Qolê ma rê, qomê ma rê, onca bêrê comerdîye ya Elî ya Muhammed, ya Ana Fatma Sipîye, ya Ana Fatma Sipîye. Ya Xizirê sata tenge ke ti koyê Qelxer de vejîna. Ya tîja sodir ke tu serba hurmeta Mihemedî, serba hurmeta dest û îmam ra vejîna ya Mihemed ya Elî. Roştîya to ser qomê ma de, îqrarê to ser îman ma de. Ya Xizirê sata tenge, ya Xizirê sata tenge. Dîna de nêna dîyanê îqrarê to, îmanê to. Elîyê serê ko û vîcdanê zerrê mi. Ya Xizirê sata tenge, ya Xizirê sata tenge. Serba îqrarê to amo ra zon, ewlîyayê morê şayê, ewlîyayê morê şayê. Onca cêron be to vero, verê koyê Qelxer de, serba îman îqrarê to, serba îmanê to. Lawike va vajîyo. Çimê ma lozine der o. Cênî werte de gegane binê soc de nîyadanê. Pêseno, nêpêseno. Ma nîyada ke sero non ke pêsa, non lozine de binê soc ra vet, dêm da, oncîya kerd binê adir. Misayme ke cênî ma rê şîr pozenê. Non va bipojîyo. Ma cênû ser şime, dîne de qesey bikerîme. Ma ve xêr, nîyajî. Xêr ve selamet. Xêr ama. Xêr mendo. Çitur ya, rind a, wes a? Sağ olasın. Haq rajî bo. Ti se kena, çitur ya? Weşîya tu, na sate hel ma do. Wazon ke tu nas bikerî. Namê tu çi va o? Fatos a. Kamcî dewe ra wa? Şank ra wa. Ta se kena? Ez ta zewicî, çê pîyê mi Şank der o. Nika çê ra Şank der o. Jêder na dewe de manena, Şixank de manena? Şank de manon, yon taş manon. Sata bîne to non mîr kerd, adir kerd we. Tamam. Mîr est binê adir. Çi pozena? Şîr pozon. Nîyajnî, tu vake ke hîrê daru keme ci. Çinay rê hîrê daru kenê ci? Çixaş ê, yî dar qiz ê, girs ê? Qijî, qijî. Qiz keme ci, dilek wazeme ke şansê kayme yanî, kayme de ke vêja. Xeylas de kenê ci ya Gaxan de kenê ci? Gaxan de keme ci. Daru kenê ci, yîyê ke şîr wenê, î loqme de dîne de dar vejînê. Dare ke jû de veja. Vay sevinmiş benê. Çinay rê? Miradê ho beno. Yanî name î hîrê daru yê ke kenê wertê şîr, name dîne esto yek? Esto. Çi va yî, çik ane ra zo, çinay rê yenê de, kamcî derde benê derma? Yê qismetî, yê naşîv îşte. Yê mirod dilek. Dêma waxto virên de şîr rozu de kî pojîyo. Roze Duzgin de, roze Xizir de şîr pojîyo. Çinay rê na rozu de pojîyo? Şîr ke poto se kerdo? Wazon ke tu nas bikerî, namê tu çi vo? Namê mi Zeynep a. Ana Zeynep vanê mi ra. Kamcî dewe ra wa? Na qawune ra. Oncak na qawune de mi mêrde kerdo. Ez veyva na çêyî yo, çêna na çêyî yo. To ra ça vanê Ana Zeyneme? Mi ra has kenê, vanê to ra has keme, laqama na, na mi Zeynep a. Yanî van to keremeta to esta, çi va? Esta, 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 keremeta mi esta, hewn de mi vînenê, van linga to rind a ma rê. Ha. To rê şîr pers kerd, şîr nika deqena pozenê, esto binê adir. Şîr deqena pozeme, ma mîr kerdo, adiro kerdo, o ma nono hu mîr kerdo, esto binê, hona ma şîr tuz huk pak nikerdo. Hona ma terno huk nîardo. Şîrê hu rindek pozeme de, nika rindek pozeme, cineme têro, topika ma kî hawa, ostê ma ma kî esta. Şîrê hu rindek rozi Gaxa nîno. Gaxa de rindek şîrê ma hîro roj rozi cem Gaxa de. Hîro roja dima yeno soa yenîye. Jûyo Xizirî yo, jûyo Duzginî, jûyo Elî yo. Yê hîro rozi hukm ma niguretî. Nafa kî milet yeno beno top na sarê dewe roza yenî yenê na jare ver. Her jû çî anê, nîya tayê meyve anê, tayê nîyaz pozenê anê, her çilonê wa anê, dîlek îstemis kenê. Îşte roza ma awa. Roza Xizirî ya. Nafa kî şîr pozeme, jûyê qismetî yo, jûyê îqbalî yo, jûyê wekî yo. Nam dî ma vîra şî. Her kes qismetî, hîrê dilegu ceme. Hîrê dilegê ma estê. Yê hîrê dileg guret, kam de ke vejîya beno sa. Hên ke beno sa vanê, raşt ke mirodê ho kî sono hurîndî. Dilek çut îson de vejînê, yanî çik o ke, Jû riskî yo, jû kî naşîvî yo, jû kî qismetî yo. Werte şîr der ê, kot? Heya, nîya daronê qiskeko nîya belî keme, yî daru nîya rindek belî keme. Hîrê daru belî keme. Yanî kam de ke çi vejîya, her kes qismetê ho. Her kes qismetê ho. Xeylesa zöv zoman ke şîr pot, oncî daru kenê werte ya kî? Gaxan, tabî, ma ke xeylas de kem werte. Ez dayma mi qeyta ra hu vîra nika, roza xeylas pozon, yê Gaxan pozon. Veyndan der cîranonê ho. Jû ke nîya keme, veynda mi cayê mi nono şîrê ho pîya pozeme, pîya name ro, pîya weme, qesey keme, meyve ho ame lewo, someto keme hata dest dîne, dest dîne dima her kes urzen ra sono çê ho. Yanî zöv roz ke şîr pot, yî daru werte nîkenê? Nê, yê roza Xizirî esta, yê Gaxanî esta, dora dima Gaxan de kalkeke keme arê. Jûye bena Fatike, jûye bena Alike. Rindek kalkeka ho kay keme. No, onca yê sonê kalkeke de, yanî dewe ra fetînî çi kenê arê, her kes kî dano ci. Ta pere dano ci, ta meyve dano ci, ta qatix dano ci. Vercî, yanî pî kalkonê ma de vercî şîn kerdêne arê, arde onca na çê de şîr potêne. Onca milet pêro werdêne, dewe pêro bîyêne top amêne, îtka şîrê ho rindek werdêne. Ma her dayma ci rê potêne yanî. Kalkek çi wa, ça kalkek fîne kay, yanî ça, se keno kalkek? Kalkek kay kene, jû bena Fatike rindek dolben de örtmüş kena, ho kena kokime, jû zun lazek ho keno kokim, sonê kenê arê. An onca na çê de rindek şîrê ho her çîyo pozenê wenena, vercî na çê de barî bîyêne. Yanî î kalkeke, eke îyê ke kalkeke kay kenê, sonê dewe ra çi kenê, are anê, yîta kenê top? Heya, onca ardêne na bo. Onca ardêne na bo de kerdêne top. Nîya seqale verdêne, jûyêk bîyêne nîya rî mî wert miske bîyêne kokime, nîya bîyêne yanî weke. Yanî rindek vêrdêne ra, yanî bir gündür zevk, yanî zevk için. Van, yîne çi kerdêne are, ardêne yîta kerdêne top, peyê coy dewizû ra barê kerdêne? Nê, dewizû ra barê, onca bîyêne top, cencê ma, yaşlîyê ma bîyêne top, amêne yîtka potêne, werdêne, bare kerdêne, her kes werdêne şî çû. To vake xeylas, vake gaxan. Jü roze Duzgin yo, jü roze Xizir yo. Heya. Sima Duzgin ser. Jü Xizir yo, jü Duzgin yo, jü Elî yo. Hîrê rozonê hu ceme. Xizir de kî hênî yo, gaxano de kî hênî yo. Xizir de kî hênî yo, gaxano de kî hênî yo. Zöv name nî hurdmîna ra, name Xizir ra, name Duzgin ra sima çut duawu kenê? Ma ki rozî ceme vame, nîyo Duzgin yo, nîyo Xizir o, rozî Îmamî 12 roj tam ceme, ya Ana Fatma ceme, ya Elî ceme, ya Pîxamber ceme, ya her, yanî Uşên Pîxamber ceme vame, ya Uşên Pîxamber, ya roza Ana Fatma Sipî, yanî söylüyoruz ya, yanî rozî hu vame, yanî jaron hu qeyta hu vîra nîkeme. Non ke poja, bine adir ra vezenê. Virende eve dest kenê hurdî. Peyê coy kenê topike, eve ostom rind kunê. Dowo ke şîre tuz kerdo ci, ey ge-ge cor de verdanê zerrê topike. Non zerrê topike de rind kunê, kenê jê mîr. Peyê coy zerrê topike ra vezenê, kenê şenîye, kenê gulerkin, werte de tenê çole kenê ra, ron vilesnenê ro, kenê a çole. Şîr êndî amo werdene. Sar yeno şîr ra cêno, cineno ron ro, weno. Sarê Tuncelîye ke sukunê pîlû der ê, a suku de asme de reyê şîr pozenê. Yîyê ke memleketunê teveru ra yê, yî kî oncîya şîr pozenê. Belka kî şîr mane kenê, yenê têlewe. Nika lîya ma de meymanê de ma esta, wazon ke aye nas bikerîme. Ma ve xêr. Xêr ve silamet. Tu nas bikeme? Ez Qawuna ra Çera Seymun de Alika Elîk o. Namê to çi va? Emîna o. Na çi Sewşenê Sûrî yo. Na dewe de vindena ya kî? Ez Almanya de vindon. Almanya de. Yon meymanîye. Almanya de vindena, omnon ve omnon yena îta dewa ho. Haya. Almanya de şîr pojîno, sima uza pozenê? Pozeme. Jede şîr kamcî roze pozenê, çinay rê pozenê? Roze yenîye pozeme, roze yenî kî jardarona pozeme. Se kenê uza şîr ke pot toa vendanê sarê ma ya kî vendanê ondo? Vendame îsonê ma, vendame elevînê ma, kurdonê ma vendame ci yanî pêro pîya bir arada weme. Dora tepîya se kenê, şîr ke werd se kenê? Se keme, nîseme ro, qesey keme, sohbet keme, çay ser simeme. Çerez ame verê ho. Yanî şîr mane o, mane şîr kenê, yenê tê lewe qesey kenê. Tabî, tabî. Mane şîr o, tabî. Jê şîr werdo de bîn esto. Namê a werdî kî zirfetî ya. Onc mîr erzenê binê adir, vezenê topike de kunê. Zirfet werte de çole ranîye kenê. Şîr kunê kenê zerrê doyî. Virende hên kunê, dima kî ron vilesnenê ro, eve ron kunê. Dima zirfetî kî endî yena yê werdene. Taê kî wertê zirfet jê şîr kenê çole, ron kenê a çole, danê to, hên wenê. Zöv sene werd îta yeno dîyayene? Sene werd virajîno? Na verê koy de, wertê mal û gawu de, wertê qatix de çi werîno? Ma pers kerd, nîyajnîye cewabê ma da. Pekî zöv mîr ra, ron ra çi virajîno? Kamcî werd werîno? Zirfet pozeme, herîre pozeme, keska pozeme. Yanî yê ma, yê Kirmancîya ma. Yîne pozeme. Yî kî nîya nom ardo mîr kenê erzenê binê adir ya kî yîne zöv pozenê? Yo, zirfet çî poze, mîr keme erzeme binê adir, zerre vezeme. Pekî vezeme, ro vilesneme, ro verdeme ser. Ma ve dewuzu ra pîya şîrê hu werd. Dewuzu ra tae wuşt ra bî tever. Ma kî dîne dima bîme tever. Şîme cêrê dewe. Dewizê ke ma ra ave wuste ra, butu bostanu de vî. Dewij payîz ke ame yenê dewa ho. Bostanunê ho ramenê, kax kenê, uwe danê, kenê husk, tidarekê zumuston vînenê. Tae mêsunê hemgên kenê weyîye. Hemgênê ho cênê, eke jêde vî rosenê. Ewro ma ju roza dewu û dewuzu arde sima dust. Dîne rê bîme meyman, tey qesey kerd, nono dîne werd. Tîj êndî şîye ko. Hata deqena sona peyê koyî. Sodir ameyme yîta, ma yîta roze kerde son. Nika êndî waxtê racêrayan o. Dewij û dewe ra ma pîyê ho de caverday, niştme arevê ho, onca raa huya derg û barîye ra cêreme ra. Ma ewro Tuncelîye de dewa Mazgêrd de vîme. Qawune de vîme. Uza dewuzu şîr potvî, ma pîya şîr werd. Heftena Tuncelîye de zov zu ca ra yeme dustê sima, hata heftena bimanê weşîye.